Sarang burung walet bakpo bosku. Nah ini tandanya sarang burung walet bakpo itu seperti ini bosku ya, tandanya. Nah ini kasurannya ini tebal ini. Nah, kalau untuk jari orang dewasa ada 2 jari bosku ya, 2 jari lebih. Nah itu sudah disebut bakpo bosku ya. Nah, sebutannya bakpo itu dari kasurannya ini bosku ya. Nah ini tebal. Kalau yang standar itu seperti ini. Nah ini yang standar nggak tebal bosku ya. Nah ini yang biasa. Nah, kalau yang sudah seperti ini disebut sarang bakpo. Kasurannya apa ini, tebal.